Karbi Kurusar Chingrum Amei ingdeng throksi kechok Bongchin Arnam kipupon. Kedamtang 2019 aningkan pen Karbi Kurusar Chingrum Amei atum pen Bongchin Arnam kipu pangchengponsi pining anke ingdeng throksi an nangkechoktanglo. Lasonsi pini Diphu ahithi along kedo bus kepasang adim along kedo Bongchin akumlin along Karbi Kurusar Chingrum Amei mate chihek pen KKC atum pen chepatirpiponsi ingdeng throksi Bongchin Arnam puponlo. Bangso Bongchin Arnam kipupon along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, Diphu MLA Bidya Sing Engleng, Art and Culture EM Surjya Rongphar lapen kedo-an EM, MAC pen chenglok Board Chairman atum chetongdunsi Bongchin Arnam pudunsi mesen pen pachunpon. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kaningjepon ke Langvoku alongsi longle haphre 500 mate 500 bigha longle KKC atum aphan panong piponlo pusi pini rat athengno ningjepon. Lapen KKC atum aphan KAAC EC along budget kethaponji aphan chingvaiponpo puta than pachinipon. News report, Time News Diphu. Alanglitum Bongchin Arnam kipu, laso asai ingdeng klempo. Lasi pini abang ingdeng throksi an vanglo Bongchin Arnam kipu. Laso kipu along neliphan tame nangchohangponlo. Lapen neli along nangcherapdun pal EM, MAC atum aphan ta hang. Lasi Karbi Kurpho aphan ta hang. Laso ateng pen neli tame nangchetonglo. Lapen alangtum pinpur alo ta nang, hala pinpur alo ateng pen neli kapachunji aphan neli colleagues atum pen, mane along kam nangklemrok pen EM, MAC atum pen neli chingvai pensi kapachunji aphan. Aron barim Chingrum Amei pi. Prapjin pen itum chingvaipo, chingvai pen ke kan barang so, pining pen chengponlo, pining abang ke pathi muchot aphan si nelitum ponpon. Sir, nangli longle pekpon pulo suk thak lam phi, sir. Hadak Langvoku along dak ke chiri 500 alongle aron barim kekroi atum aphan an EC a-complex asonsi hadak ke ponlo lapen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen EC along cheperaiponsi hadak nelitum la aron barim kekroi atum aphan an, karkli kapijong kekroi atum aphan an aphansi hadak ke thiklo. Sir, la ningkan kimi hirjume pajirpin ma? Ningkan kimi Karbi Anglong arat kedo-an, song kedo-an, lapen ke hamphang asong kedo-an, kethek kere kedo-an, lapen ke rong asar ke, kehai atum kedo-an, lapen ke rong abasapi kedo-an, lapen anparta rong amekar kedo-an, lapen ke sarpi sarpo, kebi kethe, jirpo jirpi, riso ejang kedo-an atum aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen, Team Karbi Anglong ahin pen neli Hemphu Mukrang Bidya Sing Inghi aphan arnam amen en pen je rengnok rengni kecholongji aphan, lapen sai angdeng an tame, jara sai angdeng an tame arnam nangkanghon pen kechun-etji aphan neli Hemphu Mukrang aphan puthot chordom pensi je Karbi Anglong monsam do pen kevangji asai angdeng an tame, kelun jara sai angdeng pen kachingvai, kachingki, kachethan, kachimung pen kechok kechokche an ahormu tame chopekeng pen ansi sai angdeng an tame kapachunji aphan Hemprek pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng pen chenglok, border pen chenglok, jara asai angdeng tame ilitum ning isipet pen, ingthin isipet pen nangkapituji aphan Hemphu Mukrang aphan chordom ponlo lapen Karbi Anglong monsam kedoverji aphan Hemphu Mukrang Bidya Sing Inghi aphan. Pini nanglitum labangso asai kedeng thak. Mate, tangrak rak. Son si kapangtangji ma. Son si kapangtangji pen. Kanon thak ningkan vangchor, ningkan vanglet ke kumiet, chokji ma. Son si rengrok rengniji ma. Pen Karbi akhei nong tusin chuli archi ason amung an tame an tuse kimi report kechok report ji aphan. Lapen ladak kedo Karbi akhei obi kimi ariso ejang don ka sarla bitu bitu pati chenglok CEM, EM, MLA, chenglok. Sakuri keklem atum do-an, kongle keklem atum do-an, Karbi Anglong along kedo, Karbi Anglong kedo, ana Karbi kedo kede, adan nana kedo, adan nana do-an, bor tame, non kedeng bong china lam, bor tame, sen me pen, rengrok rengni, do thekji pati, long ya pati, arnam along atum. Sa do-an pen, pangrup si hong hai peme man, nangkuan, tanglo. Lapen nelitum pen kachini nai lapulo. Ningkan arni pura neli kacheparong pen gari pachar lahai asai aphan nangala. Seta neng Lahai abang kan kapavedet si aphan. Nangli aphrang ke lagi abang ke kaprek kaprek akhei asong amei tin nangdom tin tame. Hai si arni abang ke Arnam kardom pon abang ke nangso lo. Wat tadi Sonaton pen chenglo. Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum pura lo ke. Nelitum KCA ahemtun lapen hai kenarji ta dam asar lapen rong ke rong ke kongchim pen nanglang pon nangji. Chemanon ke adangpi kaprek kaprek pen nelitum hadak fund nangpon pelo. Karbi adhorom Sixth Schedule alam si kelong pu tangte Karbi Honghari aphan tame pen abang ke itum pata dimkong nangpek pon nangji lapen budget sian nangpek pon nangji, kachopha isa ko longlo lapen nelitum Karbi chuan Karbi chuan ke hanong si hanong nangchetonglo. Karbi Anglong rong asong amei nangchepha ponlo nangchetonglo. Pen asong asong atum chepha ponlo chetong. Pen nelitum bidya sar ningkan pho ke atum aphan ana bidya sar nangpek pon kan do. Nelitum bidya ponsi. Pen nelitum bidya sar amei nong an ke nelitum pharo isi nelitum aphan. Nelitum ke membership ansi nelitum chetong. Havar si long pai kep kep lason nelitum ke. Ningje nanglitum nang rat atum konatlo kelong lapen nanglitum paklang pamo. Lake nelitum dak kelong dam tang ke Bongchin long amlo, Bongbut long amlo, Arlong abongbut. Hala non kelong ke chupi ke he ke chunu chuker tang tang de lo pos nelitum ke chupi bang arlong lake. Arnam me kaselam arlong lake. Arlong amethang si kipi arlong. Me Karbi Anglong dak ibu thek atum anang buta me ibu pedang. Aso apong ure neli west non mare thek cho dak. Suri siarat non mare thek cho dak. Bu thek thek pu atum hai neli pe bu thek lahai ke. Hala dai pu inong inong dampo na atum rang iprang iprang tovar nangjap. Lahai ke dak do ho inong. Bongpul ketheklongvek ta do, chobai ta kali. Aphi dam pon, dam pon, po dak dam pon, mek yang pon. Anang ma chodom po, banta bohot pen, jihu po, johang po, Karbi akhei anim hanang, yu thek ching dalo, laso kapachini hanang pilo. Nanglong, ma, pun arti cho chapo ma, nangthok, chapo ma, lahai arlo. O, bidi suri nang, lahai nang, lahai pachethang, lahai klem, klem, lahai bidi suri nang. Long pon. Tangte social media along pachethang do, kangjang kanang kaningje do. De ka ron barim atum abang ke bong sisa pen hola rak man chipidong de kaman pido. Kangjang kerang ake hai kaningje alam along samita abi. Aklai dunpo. Karbi atum thangpo ke selo pensi hor ke. Selo ta thengpi selo ta dolang. Lapu long selo. Thengpi selo pensi arnam pharo avan po, arnam pharo ahormai. Arnam pharo ahormai po, la ta do ave pensi po, po lasi ya. Habe po, Moira po, Hima, Longri, Don, Mika, Sarlang, tong po, chetang sarlo ke di pute, lai ni ke tiara bang, po atum arnam pharo ke thek, Don, Mika, Sarlang, akhri, tong rat, anta me, itum hor ta, kitung kite chetang sarlang te, arnam pharo pen hormai le, arnam pharo sarlang ke, po, ason ke tiara bang, nong ke lagi, la Bihar abong, ibile bu do ma, la RS abong, McDowell abong level lahai, Bihar abong si available ma lahai kingdom abong lake kachinang no ta kharcha lo, si peta lake nelitum an nelitum training pon pon lo. Kio pio pen abang ke pavir ke ye bani sa bom thon. Pen Karbi adhorom abang ke bang thek atum bom nang sita ke ke se pen isi hor atum hor lo Karbi ke Honghari atum si cheparai pon nangpo lapen Honghari si nangpo. Non aningkan kachingthur lo. Ningkan hini arni lo. So ningkan hini lo itum korbong alam itum lo, itum Karbi Hongari Miri lo, itum dak KCC nangtum pen pati itum si. Itum aso itum chang itum dak korbong alam ha. Non kevangji pen kan siar dot. Angsi itum dak Suklem Kaling, Padam Aling. Lapen itum dak Karbi Anglong pulo, ron avidam ni, thama avidam ni, dak reng reng ni, Bongchin Kumar. Arak ahor lapen sisa bong aputhak kopisi nanglihin pen? Dak abangke arak abang itum kam, dak abangke itum ke Bongchin lo, itum dak ke kenangsot, itum ke anam ani, kacharong, itum ke horbong. Upor Hapjan Longki Tisso arong along ingdeng throk Karbi ningkan kimi katalonpon. Thangthang achiklo niphai isi lake Karbi ningkan kimi pusi hokponlo. Lasonthotsi Longki Tisso Chingthur Asong LTCA pen chepatirpiponsi ingdeng throk Karbi ningkan kimi katalon pen pachetonponsi Upor Hapjan Longki Tisso arong amekar Mithur chingrumpetsi Mindu Lindu amei pamanponlo. Hako ahut Karbi akhei do-an ke Thangthang lake Karbi ningkan kimi achiklo mate sai katikiji aphan rejai kachelangdam achiklolo. Laso pensi Thangthang rilang puta chethan longlo. Lasonsi Thangthang achiklo niphai isi 2024 Bhomti arni lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Upor Hapjan Longki Tisso arong pacho aklam along ingdeng throk Karbi ningkan kimi katalon pen pachetonponsi don 65 ahemtun arat chingrumpet pen Mendu Lindu amei sitame pamanponlo. Upor Hapjan Longki Tisso arong arat KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, KAAC EM Tilottama Sanu mate Goermet atum aphansi tovar cholangdenglo. Lahai kadokave akesung pen nangpachokji aphan pura ingdeng throk Karbi ningkan kimi katalon mate Midu Lindu amei arni pherangke athengno lamthe chepaklangdun. News report, Time News Diphu. Throk lo karcho, lasi ningkan kimi katalon pu pen lapen ilitum la khaina chodai. Athema pi apotsi nelitum la ningkan kimi talon nangkok ma, lasi non ove kimi atum ke Karbi ningkan kimi pu abangke kachinine atum kom-o. Lasi laso ningkan kimi pu pene tengne rangrang ason lo, lasi non nelitum abangke laso ke patengneneji, ove kimi atum abang patengneneji pusi la ningkan kimi katalon kepangchengponlo, pining pen ningkan throk lo. Lapen nelitum ladak khaina chodai tam pambu pen sitame nelitum ladak paklangponlo, aron ateng pen nelitum paklangponlo. Laso khaina chodai pi apotsi nelitum non pini paklang nangkok ma lake lalo. Dak nelitum la Longki Tisso arong abangke nelitum aron isivet lake do kali, dak aron kachingrum si do. Christian do, aron barim do, lapen mondir kardom atum do. Lasi alanglitum pen kadokave pen chelangpetsi pini asonsi nelitum la khaina chodai detlo. Athema hako ke nelitum la Rongker asadi aningvesi khaina chodai det titi. Halaso lo pulote nelitum Honghari atum det, aron barim atum detsi chetongchotpo mati. Lasi non abangke kadokave la Christian atum, mondir kardom atum pen kadokave pu chetong rapetsi pini ason asonsi nelitum khaina chodai detlo, pamo asonsi. Lasi nelitum laso jasemet pet kebi nangkok abangke lalo. Lapen nelitum laso a-program, laso aningkan kimi kepachun abangke nelitum la rong, nelitum arong non don 60 soselo, lasi dak nelitum asap sap atangka donation pu kachirung, adon tin pu kachirungsi nelitum laso program pachun. Lasi la dordedet sitame, ok chetvet sitame, anasavet sitame, nelitum lapusi aningkan non ningkan throk lo jo, lasi lapusi kechosi nelitum lapu ini pu arong alon kachelang. Lapen ke ningve sitame, klimsomar atum sitame pakan, palun pakan padoji, kachepate padoji, si aningkan sitame nelitum lason biponbomlo, lasi nelitum pi apotsi pado nangkok ma ke la-ansi neli thanthek chot. Nelitum non pining an kepleng abangke don 65 lo. Hindu Christian. Kadokave Hindu Christian pen mondir kardom atum pangrumpet pen. Laso arong ningkan ko-an chobujang? Aningkan ko-an pu abangke neli ta ahok kecheng abangke thek longledetlo mati. Ko sarpi sarpo atum ke sitame neli ningkan, oh, la-an bak dopo, ningkan 51 bak dopo. La dak laso arong nelitum dak nangkedo. Nanglitum labangso aron ningkan 60 sose chot nanglitum buchi alo. Tangte nanglitum la council mate la government pen nanglitum along kopisi ason mung nanglitum kachingthur mo nanglitum along? Non nelitum government pen lapen council pen nelitum kachingthur abangke ketheklongle si ke-ong lang, kelongle si ke-ong lang, dak hemso la PMAY pusitame longle pin lang, don 65 adon aphai ta longle pin lang, lapen ke la rong ajo atovar ta longle pin lang, lapen kejun alang ring well sitame ave, lapen JJM scheme sitame do sitame tangte lang, lasi ne prapjin pen la government ma kachiningri kangtung ma ke lalo, la JJM scheme abang nangpatang serang oi, lapen itum lang kejun abang siksak piklo. Lasi government ma chiningri ke neli la-an si chiningri thekchotlo. Non sitame ilitum dak kedo. Ya. Neli men ke Bidya Sing Hanse, ladak laso program lo ningkan hini program along, lapen la Rongker along sitame neli si dak president lo. La-an si than thekchot. Ilitum kesiksak mane keduk-i mane ason lo. Ilitum data mane open state ave ajoine itum rong rat atum chepangrum nangkok mane lason keklem kedam ta itum ka mane kesiksak dokok koti, lasi kechek ta itum ke adon si don pum nimni si itum kachipu lata laso Rongber Rongthak kacherap, Rongber Rongthak me rong isi kacherap, laso ajoine pensi laso chek pum hini ta dorde, dor abangke lak 200 ta chek abang nangji, pum 200 chek nangji, lasi neli ahin ta pulo, lasi angsong pala itum asar Tuliram Ronghang jengsi itum an open state pisa itum ta aso kesung ke avedet pu, lasi neta pulo, lasi rajniti thekthe pu tame itum ta kachoro dunlo, alangliphan si itum ke mane alangli ke chiningri dunlo, lasi laso open state abangke nangkapik tha. Lasi labangso open state nanglitum kedamtang ningkan sitame talon dunlo. Si kedamtang ningkan sitame nanglitum lapuson sorkar aphan kechohang kachiningri lason dolo. Dolo, do abangke hala Bidya Sing Engleng aphan alangliphan itum report ta pilo. Rona pilo, lasi mane nangpipo ma pipedet. Amatsi non puta lasonsi ilitum ke kede ketong the tahai mane mana ta ilitum arideng olo, ningkan pho bak dolo, laso apot non puta non ta kam chonik-e, lasi nelitum ke non puta lasi mane rong chek lok si te bonai bomlo, non ta chek si nelitum asa thak si do, lasi si chiningri ke bai sorkar aphan mane pu mane nangrap kachohang, lasi laso open state ke nangpapi tha. Rong along pulo tangte tovar me lang ke kenangsot, lasi non ilitum kethek ponlong ateng pulo tangte me lang lapen tovar ke me me lang. Lasonsi ilitum thek ponlong, lasi non ilitum ha mane lason political leaders non ilitum ha tovar me lang nangpipo pu nangchechak dolo ma? Ave, labangke ahok, lake itum aphan son nangpipo pipo ave, mati ho la election arve vangpo lason son nangpipo po judet ta avedet ting samri ti, lasi labangke chechak abang ave, lasi non puta non aphrang ateng lo non ta ho la pano 19 ke ningkan 51 lo, pu puta non ta aphrang ateng jo dak ke Nongkiti sorong ke nata pu nasi klar detlo si ram do si ta bomlo tinggi non puta jo, lasi mane kathe-ang chinidetlo, lasi rong si rong ma rong rong ver lo lam ke. Arong ke arta dotan lo. Puvoiphit sitame sorkar aphrang ke Congress ai sorkar lo. Sitame halaso ta ave. Ako non BJP ke ilitum abang ke nangkachurung ke mepik, nangklem, election nangjong nangpo, nangklem ipo, nangdam ipo pulo, puvoiphit sitame non chelang-etlo sitame angthek kelongle lang ya. Nelitum ke hemso ta avela. Nelitum hemso ta nangpi adon tin nanglitum tame lang bang thekpon tame theklongle. Lapen ke jo la tovar tame nangtum thek-ang longlo, tovar ta ave. Phir tame nangtum theklonglo, nelitum pu rong isi chibor-i chibor-a po, pachunpo. Lasi nelitum chiklemlo, non open state puvoiphit tame nelitum kachibor-i, emena adon tin chek chirungpo, lasi choklem. Pudam-e ponte chiyunsu mimi nelitum. Mane sorkar nangrapri ajoine rat aphan ta pasung, nelitum kejapon atum abang ke japondetpo, nangkeklem atum abang ke akam pachibi kokkok, nelitum an kabor-ipon. Sitame nelitum puvoiphit sitame akam ke nelitum ining hang ajoine mane nelitum keklem unve. Je akam chonai si nelitum chimatha kokpo, un-an jakong pen pu rong isi cherap chiri si sonsi pachunbom, lasi non ilitum BJP sorkar tame nelitum aphan la tovar pen la nelitum jitu rong isi ningkan isi non ningkan kimi ason putame asong kaprek kaprek akam pusitame nelitum kejoi keji aphan la open state, open state labang ke nelitum an nangpi nang asonte, nelitum ta kachoro doji pen hemso puvoiphit sitame adontin nangkelongle dolang. Labang nangpi puson nelitum ning arong pi, lasi neli ke la-ansi choningri thek jol. Ladak abang ke Dhansiri constituency lo, lasi nanglitum bahai kadokave kesung alam nanglitum ala EM nelitum ahasnu nangtum pachini dam. Nelitum ke lalo alam abang ke kepachini, kepachini nangkoklo, mane nelitum kesung ajoine pachini puvoiphit sitame neli langledet anpar ke, bata nelitum ta la rong klemtheng muchot chot atum aphan nelitum choningri chopudunlo, lason son avi nangtum bor-ipon noi pulo. Nelitum nang aphan nangklempi atum nangpulo je, nelitum ke choningri damlo ba alam ta thanpiklo sitame bang nangrapledet anpar ke pusonsi nangthak rong ke. Nelitum ke rong aso ma rong aso ajat ta mane chitovar ne damplu nangta nelitum abang ke ajat nangchini pute inghap ta nangpupi mati alam abang ke lasi. Nelitum ke la klemboi atum aphan chopudun sitame bang nangklem ipi thanlo pu nangpubom. Tame nelitum abang ke rong abang ke kasiksak dobomlo alam abang ke.